Siang ikan guys. Basah dulu guys. Gara-gara titik di batalion tu. Oh yang tu, yang isu tu kan? Bukan isu lah, yang ni. Yang isu tu. Ada urusan dengan isu. Aku mana pakai lagi yang isu tu? Aku dalam kotak ni nak. Dengar dia cerita begitu, biarlah. Ada juga aku punya ni, kalau tiada boleh lah. Tapi kalau pergi hutan janganlah bawa tu. Kalau ada sako pakai. Buang guys, dia punya ni guys. Sisik. Hidup bulu buah dia tersangkut di tali. Kita bedah ya guys.
Boleh makan guys nih. Boleh wadrop. Nanti kita buat nih guys. Boleh ini. Mantap guys. Oke. Kepala guys.
mantap. Wow, Gorgon guys. Oke guys, bagian dalam ikan putih guys. Kalau bagi saya guys, boleh dimakan nih guys. Kita buang di dalamnya saja guys. Ini guys, kita belah deh guys. Ada hati deh guys. Hati deh guys. Guys, bagi askal kita guys. Kita ambil yang ini saja guys. Ikan putih kita ataupun ikan GT kita siap dipotong atau disiang. Oke guys, tunggu ya kita memasak apa nih guys. Stay tune.